Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian a phat ziahziah a tate tungah haksatna le sinkhamna le khamna om kei ta hen. Amen. Halleluiah. Sangin ah i theihsa mah bangin hih pen ka khat vei dinna hi loin ka li vei hun zatna hi ta hi Columbus. Pawlkhatte a dingin bel i maithak sim leng kilawm. Ahi zongin ah ken Columbus ah Zomi hizah bang om dinga tuat ngiat lo, a um thei lo. Ni li, ni thum sung, ni thum ni li ka om sungin ah khat zong a pualam a mu lo ka hih manin ah buksiam mahmah sa ing. Ahi le Pasian hehpihna tawh USA kong lut tak ciangin le kong lut ma-in ah Reverend Paupi, amah i FB ah pen Thang Pau ci-in ei theihna Paupi hi in, koi Sia Pau ci zaw ding hiam? Ahi zongin ah no i zat dan Reverend Thang Pau maw, Paupi thusiamna tawh hih hun ka ngah a, tua bek hi lo hi lai a, pawlpi upa mimal khat ciat i deihsakna tawh hih hun tu-in sang hun nong piak man un ah, pawlpi siapa tung, pawlpi upa le mipi mimal khat ciat tungah khat in ah khat vei lungdam thu ko kik ing. Tua bek tham lo in ah Pasian le Sia Paupi, Reverend Paupi geelna tawh zin hoih mahmah khat ka na nei a, ka zinte pen bel thusiam lo zenin mundang ah an nek ding bang peuhmah ka thadah phial hi. Amau pen Malaysia pian hi ngiat in ah, Malaysia ongsa hi mawk in an nek tuidawn bawl pen siam lo zen kivei lelek phial ke. Hi na, an bang ne dinga kipan khin, kipat khit tak ciangin khat hong bawl saisai in ah, kuang lang bang i man, i gaih ma man leuleu in ah, a thuap a thuap bang bawl thei uh ei ve. Thupi sa mahmah hi. Tua ahih manin tangval na hi sawnsawn lai. Nungak pawlkhatte in ah nong dot vua leng gen ding hi. Nong dot khol kei vua le bel kitheih loh bawl lel ding ka hi ve. Ei, Topa hehpihna tawh, Topa in thupha hong pia, note tawh maitak hih bang kimu thei in ah, Kawlgam Zomi hizah bang, no i state khat bek hi lo, Columbus hih miudaw khat ci ni, capital city khat ah a om no hizah bang, mun tuamtuam ah Zomi bangzah takin tam lai ding. A Zomi sung mahmah ah zong khat le khat kidemna zong kisam ta mai ei ve. State khat le state khat maw, biakna khat le biakna khat. Pawlpi tuamtuam ka vak uh ciangin naupangte pen om hel thei lo mahmah in ah, pau zong kipau thei lo, thu zong gen hak mahmah in, sia tamzaw in USA a om ahi Zomite suan le khak naupangte i om hel zia a gen uh pen mun tuamtuam ah za kawikawi, za kawikawi hi. Na om hel man mah uh a zong biakinn a ngah pah na hi ve kua. Ahi hia, na om hel, naupangte om hel loin na tu hi thiat level biakinn bang ngah pak nai lo a om lai ka hi ve. Amen. Pawlangte bang pen last warning hi ta hi. Siangtho bang a pen dawng tawh a zong last warning mah. Thu kigen in pawlpi teng pai tawh na genna bang ci hiam cih leh, inn neite in ah last warning pia hi, bang hang hiam cih leh, inn nuai a fridge sunga a moih ko, a moih, bang ci, a moih koih nengneng teng uh bei pahpah hi. Pasian nasepna lamdang in naupangte tungtawn panin Pasian in na sem in. Halleluiah. Pasian in nasepna pen thei hak hi sanggamte. Khat veivei, the will of God a kici. Pasian deihna pen circumstances. Ei i pahkuan ciang ni, ei i kim le paam thu tungtawn panin ah Pasian i deihna kithei thei. En pen lamlapi tak vak kilamen a lamdang tak a kilang ding kisa hi, na tua ci khol lo hi. Tua ahih manin na naupangte pen inn na nei uh teh om hel nawn tuan pha lo zel. dan zia maw. Kei sang lo thei zong ci. Ai le Topan thupha hong pia in ah, kei pen nong theihsa mah bangin Pidawta piang hi in, Pidawta leitang kisat zawh a kipiang masa pawl zong kihi mai ding hi. In Pasian in ah thupha hong pia in, 76 kumin Jesu Khrist Honpa le Topa na na sang hi ing. Tua kipanin ah hoi nawn pek mah lo ing. Praise the Lord. Amen. Tua kipanin ah bangmah thusia ahi zongin, thu nawngkai zong, lawm gilo zong, lawm hoih lo ahi zongin, na khat beek in hong sukpuk zo nawn lo hi, Pasian minthang hen. Tua ahih man tu zingsang pen hun ka zat nopna eite i Pasian kammal Lai Siangtho tawh ki-en cincen in ah, ki-en cincen in ah, limlang ah i mittang, i mai, i muh sitset mah bangin kimu sitset dingin ah lunggulhna nei ing tu zingsang in ah. Tua tawh kizui in ah teelna nei ka hih man tua mah in ah Pasian hong piak ka ministry ci ni, lawmte khat in a honsak leh ut hi. Kei pen nong theihsa mah bangun Tedim a lai ka zawh khit tak ciangin ah Bangalore ah MTh zo ing a, ka zawh khit a panin ah Mumbai Calvary Baptist Bible College a kici ah kum 4 le lang ka na sem a, tua khit tak ciangin ah Nagate Association pi Anderson Theological College a kici hi Minnesota pan a B.I. Anderson pen amau i missionary hi in ah, tua i min lai in ah, Anderson Theological College in tua laitak mun ah academic dean cum principal ci in ah kum 11 na sem hi ing. Kei i teaching ministry lai hilhna experience ka neih kum 15 khit tak ciangin ah, 2007 in Lai Siangtho sang khat ka na phuan hi. Tua phuatna tawh kisai pen kei na in bang hiam cih leh a piah mai na tawm khat gen ning in ah, ei zong Kawlgam pan mah bang tan hiam khat sang a kikah i BTh bang degree khat bai zawh keng kang hangin India va tung le India lamte i tanlangte pau zong kithei lo, pau zah zong kithei lo ci ni a mang lai. A Lai Siangtho vai hong tun tak ciangin a Mangpau, a Mangham hong thupit ciang kilan semsem ahih manin ah, tua tawh kizui in ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, ken zong kum 15 bang experience nei khin, association a kam sungin Nagate Association ah amau ordination hong pia in ah, Reverend ordination hong pia in ah, tua pen ka boih, doctor ka lak ma in ah, 1999 in ah, Reverend ordination hong pia in ah, 2000 kum in ah, bangci dia, Doctor of Ministry na na la hi ing. Tua tawh kizui in ei Zomite deihsakna tawh Dimapur ah Chicha in ah Lai Siangtho sang khat phuan ning in ah, sang kah nuamte kahsak ding, haksatna thuakte tatna in ah ciang a pan la ding, Manglai siamsak ding, Mangpau theisak ding, Pasian thu theisak ding, gam le lei ah ciahsak a Pasian na sepsak ding cih pen kei tupna hi. Tua tawh kizui in Topan thupha hong pia in tu ciangciang, tu hun mahmah a Kawlpi kim a Lai Siangtho sang sia sem, ko kiang pan a Zo hon khat in Lai Siangtho sang na sem in, Malaysia hon khat na tung in, sia sem hon khat na om in ah, Pasian Mangpau tawh Pasian thu gen thei ziahziah, Lai Siangtho len thei bek tham lo, Bible study pen Lai Siangtho hi Manglaite bulphuh a nuamtakin zang thei uh hi. Tua ahih man ken zong pawlkhatte le Malaysia kiden nai, pawlkhatte USA kiden nai, kei kai le India na kiden na ni ngei na ci hi. Ina kei pen kei bek kai ve no hi lai a tam. India gam lai ina Kawlgam mawtaw tawh kipai zong kipha zo lo. Tun bel vanleng tawh bel thah hei ve. Vanleng tawh bel lo a piang lo maw. Tua ahih manin ah tuni in ah note tawh hih bangin ah kithuah khawm ahih manin ah tawmkhat ka kipatcilna amah i video i cih takte saupi kigen thei lo ahih manin ah minute 7 tang khawng bek ahi hi, tua bek sak pat lo leh. Hih pen ka kipatcil ni ka inn lam masak penpen hi a, hih bangin ah nasemte tawh nasem khawm hi. Hih pen ka sang huang sung hi in ah leitang lian mahmah khat Pasian in thupha pia in ah, Tua pen na leikhia hi ing. Hih pen India sum in ah teng 15 tawh na hi ing. Patipat cih lai mah bang Tuiphuk to in ah, sang naupangte inn ka sa khuapi sung panin ah, ni nga ni bang, sa ni ni bang pai zel in ah, amaute tawh na sem khawm in, inn lam in an huan in ka om hi. Hih pen ka huang sung hi in ah, zong kituah zo nai lo, hih pen ka inn lam, numeite border ding ah ka lam hi. Sang naupangte pen lampi lam pan hong pai in ah na sem dingin hong pai hi ta uh hi. Hih pen inn khat ka lam a nuai, leiset bawl in hih bangin ah, dol lo kung peuh tawh, kuam bawl a, kuam a put in ah, pasalte om nading ci-in ah, boys hostel dan khat in na bawl hi. Hih laitak a om ei mi Zomi a tamzaw sang naupang ahihna ka deih in ah, 10 pan 20 ci-in Zomi om vet hi. Tua dan in sang naupangte tawh sun Saturday bang in ah, women na zang hi. Ka tate tuni in ah hih dan in ah om in ah, inn sung pen in ah, a dan pan ah tua ding. Lei tawn in, lei uk in, a dan pan ah tua in tam hi. A leitang pen Mangpa in ah pura khat ci-in ah, ei lian pan ka thei a sau lana ahih leh feet 360, a vai lam ahih leh feet 180 hi. Tua sangin lian zaw. College siangpa pen kum 20 in ah, hih dan in ah a hong, hih pen hong sung hi. Hih pen numeite omna, hih tua lam bachelor te, master te, bachelor hall B, hih pen ka wet lian na ta hi. Hih a huang lai zang ah, a naupangte sawltakna, tua pen to in hi. Hih pen naupang sang naupangte i dining hall ci-a kitchen tua dan in ah, a zin tua aircon tua dan in ah na bawl ding. Hih pen amau i dining hall lai-ah a nek a nek hi. Hih pen discussion kikupna hun sung. Chapel hall hi. Hih pen workshop ci ni, tua sitting room ah. Hih pen ei nonelte bangtan mahmah hi. Playing ground. Ei office tua dan khat in na zang hi. A tui zatna uh hi ka sia. A nih vei ka buai ka piakna uh leh hih inn thak ka zawhna uh tawh kisai in ah, mualsawm thuhna nei hi ung, hih laitak mun ah. Tangpi tangta sam in ah, inauguration ci-in ah, mana buai piakna ka na hi ung. Very good morning, one and all. Thank you. pen example hong hi. Minam tuamtuamte i amau i minam puan tawh kizang uh. Tua khit takteh hon khat pen Malaysia lamah sumdong ding ci-in a paisuk khenkhan in a, paisuk khenkhan in a. Tua banah pawlkhatte pen Mizoram ahi zongin India lamah, hih Manipur lamah Lai Siangtho sang kah ning ci-in bangbang ka tuak zongin pai ning ci-a khedap bulh a, bag khat pua a na kikhawi lengleng pen mi na tam peuhmah hi. Sanggamte, sum le pai kinei lo hi a, i mite in Kawlgam sung sum bom suah ding a, Lai Siangtho sang kah ding India kum li om ding cih pen a haksa mahmah thu ahi hi. Thei uh hi, ahi zongin ah ei le eite pau le shoe i cih boot zong nei lo in ah, tua pualam a, inn pualam a na zat uh slipper ci a, chappal ci a, khat tawh hong paito lengleng uh, tua zong bangci dia, mawtaw tai tawh a kibawl khedapte hong bul in ah hong paito lengleng uh hi. Ahi zong deih takin ah ukna le upna le khensatna ciang hong neih tak uh ciangin kinial thei lo hi. Sia aw, sum nei keng. Hehpihna tawh sang vuang a ka peuh in ci-in ah hong thum tak ciangin ah, amau i omzia i muh tak ciangin ah, bangci dia, kinusia thei lo, ei pau ang pau setset lai maw. In ah na kisa in ah, tu zawh kha nih kha thum ciangin ah ka innkuante zong vaihawm ding in ah sum le pai vai kikum ni ci. Kum lang bang bei ta, bangmah uk e ak e om tuan lo. Sang bang kikhak ta, lawmte bang ciah, a ciah nading nangawn sum hong nei lo. Inn inn mah a sam kik zel, amah hostel pan a. Ci dan hi, ken zong Zomi a dingin ah ka hih theihna zah ciangin pan hong na la hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah note mai-ah pulak thei dingin Topa in ah thupha hong pia ahih manin Topa minthan ta hen. Sanggamte, USA tun pen pawlkhatte a dingin baih mahmah ding a, pawlkhatte a dingin bel haksa mahmah hi ve. A haksat dan ka cih tak ciangin bang hiam cih leh, khensatna kician taktak i neihna le i lunggulh taktakna a om takteh i thu i late hong siang panin, tua hong sianna tawh kizui-in bang a zumamte in ah hong vaihawm, hong vaihawm, hong vaihawm in ah, bangci dia, a tawptawpna ah USA tun theihna bang a khuan a i hong tung ta hi ve. Ai le zan hal maw, zan maw, inn li bang a thak in ah hong kibehlap thak hi. Kei bang ka deihsakna, Zomi teng paipai nawn ta kei mah le zong hoih ka sa mai ta. Ahi a, no ngai ngaungau lai ni uh a, hoih kisa ta mai ni uh a le. Hong pai nai lote in bia za le khasia phial in cin maw. Ahi zongin na gen kei bo maw. Ei thusim ahi ve tua. Hai le bangci bang amah hong pai uh hi lai ah, khensatna a neih zia dan uh le bangci dia a thu a la uh a kitel sitset tak ciang a hong pai ahi ve. Bangci a thu a la uh kitel sitset. I thu a la hong kitel theih nading a i gam i lei zong i zuak pian kul mawk ahi. Ahi a, tuate zuau zong i mut gawp hong kul ahi ve. I min bang a lum a le tai lai hong kul ta hi. Zuau genpi khawng a USA kitung thei ek hi mawk ahi ve. Khat veivei pen ngaihsun taktak leng thadau huai dektak ahi. Ka cihte khensatna le khen kicianna, lungsim taktak a i khensatna pen a kilahna tua hi ve. Zuau gen hangin ah phamawhsak ing, kei khensatna ahi hi. Tua khensatna hi ka deih tuni in ah. Na khensatna a liat man le a thupit man le na khensatna a kician man in ah tu-in USA om na hi ve. Kha le na khensatna hong kician kei peuhmah le hua khawng a a kikai awk gawpte ci ni. A tate hang maw, a mi tuam hang maw, a mai min hang maw, bang hang maw, te pawl pen bangci a khensatna uh kician lo ahih man a bangci dia, sehlel gam sungah a kikawi lehleh. Teekte tawh kibang ahi ve. Tua tawh kizui in Zomite na thupitna uh a thak a ka nopna in bang hiam cih leh khensatna kician, i khensatna pen hong thupi mahmah. Tua lungsim tawh USA ah maiphu mainawt a i om ding tuang deihsak hi. I Malaysia lungsim kisam mahmah hi. Malaysia lungsim pen Pasian in pakta mahmah hi. Amen. Malaysia lungsim pen Pasian in pakta mahmah hi. A le USA tun takte bang ci, Pasian in pen Zomite teel ahi ve. A Zomi khempeuh teel zenzen lo ahi ve. Ahi hang Zomi a tul a za a then bangzah hiam sung pana no USA te pen teel tuamte na hi se ve maw. Tua ahih manin tua Tennessee a thu ka gen in a bang gen hiam ka cih leh note pen Zomi kici nawn lo ding hi. Bang hang? Zogam deih lo a taite hi uh teh. Kawlgam zuak a taite hi uh teh. Zo leitang zuak a taite hi uh teh. Tua ahih manin note pen Zokangte kici ding hi ci kai. Zokangte. I sanggamte i pianzia dan i ngaihsut tak ciangin ah, zuau genna thuman thutak a hang, Mangte bang na ci hiam cih leh, lai bukbuk pen buta hi lo hi ci, pilna bu hi ci. Tua ahih mah bangin no hi gam nuam a tun theih nadinga zuau genna pen zuau genna hi lo dan ahi ve. Ahi hia? Tua hi kei leh la i mai hong kihong ding na hi lo zel maw. Tua ahih manin ah Mangten admit the fact ci-in ah, a hihna bangbanga i sansiam ding hong thupi mahmah ding hi. Nidangin ah USA gamah tu laitakin Zomi Kawlgam panin ah Pasian thugen lasa ahi zongin, Mizote ahi zongin ah mi tuamtuam tampi tak hong pai in ah, no bang na tam theih kei phial leu ti kilawmsa hi. Mun dang a te bang ni khat, nipi ni khat bang a zat ding uh ciang mi thum bang kituh in ah tua bangin hun na na zang uh hi. Ka ngaihsut tak ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, aw, Kha Siangtho hong leng hi ci-in ah a thakin na mu hi. Tuni in ah Zomi zah a om mimal khat ciatte na lungsim uh na hong un la, Sia Lian Pui hong paina pen meltheih tadau ngai a hong pai hi lo hi. Kha Siangtho hong leng hi ci-in ah nong na ngaihsiamsak ding leh tua tawh kizui a thu nong na ngaihsak nading un nangmah, no kiangah thakin khat vei hong thum nuam. Bang hang hiam cih leh first century i cih kum 100 lai-in ah pianthakna khanlawhna Christianity i cih pen Jerusalem gam bek a om ahi. Kum za bangzah hiam khat Jerusalem gamah pianthakna om in sawltakte in ah mun khat pan pai-in mun khat panin ah tua bek tham lo bang ci a, Pentecost ni in ah Kha Siangtho tuiphumnate ahi zongin Kha Siangtho na, Kha Siangtho tawh kidimnate hong thuak in ah Antioch ah Jerusalem ah Pasian nasepna hong nei uh hi. Tua bangin ah kum za bangzah hiam khat hong om in tua khit tak ciangin tua pianthakna le tua Kha Siangtho nasepna le tua, bangci Christianity i cih pen Rome City ah hong kituah leuleu hi. Jerusalem panin ah Rome City ah hong kituah in ah tua panin ah Roman Catholic i cih, Romans i cih pen a khuapi uh min hi lel in, Catholic i cih ciang universal hi lel in ah leitung buppi a om Pasian biakna hi lel a, Kawlpi min zong hi pek mah lo, Roman Catholic i cih pen tua hun in ah pianthakna pen kum za bangzah hiam khat Rome ah om om ahi ve. Tua khit tak ciangin tua Christianity, tua pianthakna, tua revivalism pen hong kituah leuleu in ah European countries te kiang hong tung ta hi ve. Poland, England, Scotland. Tua dan in ah kum za bangzah hiam khat amau i gam sungah pianthakna le Christianity tua dan in ah biakpiakna nopsakna nei uh ahi ve. Tua khit tak ciangin bangci 1600 kim pawl in ah USA hong kisat tak ciangin bangci amau i hua laitak a Pasian nasemte, missionary te in USA hong lut in ah Western countries ah revivalism ci dak pianthakna nakpi takin hong tung in ah, 1904 pawl in ah hih USA bang ah pianthakna nakpi takin ah na thahat mahmah uh e. Pasian thugen zong tam e. Pasian nasem zong tam e. Billy Graham bang in ah a crusade bawlna a tul a thek a, bangci dia, altar call a bawl tak ciangin ah piangthakin Pasian tungah ki-ap ziahziah ahi ve. Ahi leh hih Western Union panin ah koi lai-ah hih Christianity i cih pianthakna pen Asia gam hong lut ahi ve. Asia gam ah hong lut in tu laitakin 20th century pen Kha Siangtho nasepna pen i Asia gam ahi ve. No kua gam nusia USA ah na kileh ta na hi ve ua. Ahi a, Israel te in ah saltang dingin ah gamdang hong pai uh ciangin bang hong gen uh hiam cih leh, Babylon, by the rivers of Babylon. Babylon te i khua gei a gundung khawngah la hong sa un ah, i biak Pasian, i biakinnpi, i temple Jerusalem ah i Pasian biak nakpi takin phawksia ngei maw, phawksia ngei maw, lunglengsia ngei maw na ci thei hi. Ka le sanggamte, no, tu laitakin ah Zomi Kawlgam panin ah Pasian in ah, bangci, a phuai, a phuai in ah hong sawl mawk ahi. Hih pen Kha Siangtho nasepna hi, Kha Siangtho hong leng hi ka cihna tua hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian i zat, Pasian nasem mi minthang mi bangzah hiam khat USA a om in ah, a hun, a hun, a hun in ah Kawlgam pan, India pan, Ciampau pute a kipan hong pai zel in ah Kha Siangtho hong leng in ah Kha Siangtho nasepna note tungah bangci hih laitak ah na tun uh ciangin naupang a suak tung tawh kibang hi ve. I muhna zong tam lo, i theihna zong tam lo. Tua ahih manin ah Pasian in Zomite it in hih laitak mun ah ka phalna maw, ka phalna lo maw thei keng in ah USA kiden na kai uh ahih manin amaute i kha nuntakna tha pia dingin ah Kawlgam panin Pasian nasem ahih theih zah USA ah sawl ning ei ci a, Zomi pen taksa luang pai hi, Pasian minthang hen. Tuate i thapiakna tawh tha ngah mi tampi tak om ding. Ahi zongin tua bangin Pasian nasem pai den peuhmah lo ding hi sanggamte. Na lunglen ni uh, na khuangaih ni uh, na deih ni uh, na sapnop ni uh, hun hong kikhak ni uh om ding ahi. Tu laitak pen kha thu le gam thu ah naupang na hih manun note thang pia ding Pasian thu tawh mi Pasian tua lam panin ah Kawlgam lam pan Pasian nasem, Zomi sunga mi minthang Pasian nasemte pen hong tung ziahziah in ah Pasian na sem ziahziah hi. Bangzah takin Pasian hong itna lian ahi hiam? I theihsiam ding kisam hi sanggamte. Maw? Ahi leh ei thutheihna bek tawh tungin Pasian nasem tua danin thang pia om kei leh ei upmawhna sangin a kithanem zaw mahmah ding hi. Dena i gen mah bangin ah bang gen kei hiam cih, Asia gam ah ve tu laitak a revival le pianthakna nopcih taka nopna Kawlgam ah, Kawlgam biakpiakna pen pawlkhatte bangin bangci dia hong mahmah ding na hi ve ua. Na hong hia? Hong lo khol tuan lo. Hih lai zong a kilamdang tuan khol lo. Tu laitak pen Kawlgam ah, Asia gam ah, Korea, Japan ah, ei India, Kawlgam ah Pasian Kha Siangtho in a na tuap laitak ahi ve. Gamdangte in ah a biakinn uh na nusia ta uh ahi ve. A kilamdan zia maw? European countries, England lam bang peuhmah biakinnte pen va pu in ah na luah kilkel ta ahi ve. USA gam mahmah zong a biakinn uh hong zuak ta uh ahi ve. Kawlgam, Asia gam ah biakinn zuak khat beek kimu nai lo hi. Pasian biakpiakna pen Asia gam ah nuam mahmah hi. Ahi zongin ah Topa in ei Zomite pen koici bangin ah USA ah hong thehthang mang a, leitung hong thehthang mang hiam cih i theihsiam ding kisam hi. Tu laitakin ei le ei mi neute kisai, minam neute, bangmah thei lote kisai. Ahi zongin ah ni pen a suah tungin sa pek mah lo ahi. Ni suak hi dih in ah nai 10, 11, 12 tak ciangin ah a lum lam a sat lam kithei pan. I tate i pattah theih nadingin ei pa bangmah thei lote in vai i hawm kei takin i tate koici bangin ah mipil milian hong suak thei ding ahi a. Tua ahih manin ah Kawlgam, India le USA ah state tuam khempeuh ah Kawlgam mi kithehthang. Gam tuamtuam ah zong Norway, koi ah zong Australia, Japan, Korea zong Zomi tampi tak kithehthang hi. Hih pen Pasian deihna hi ding hi ci ken upna nei hi. No mu hia? No mu hia? I up kul mawk hi. Pasian phalna om kei leh kal khat zong a kisuan thei lo, vai khat zong a kihawmkhia thei lo. Hih zah ciang dong a vai hawmkhiatna pen Pasian deihna om hi. Pasian in eite tu laitak a USA, Kawlgam pan a paite pen hong zang lo kha mai thei hi. Bang hang? Ei pen a makai dingte hi. Ahi zong i tate pen Pasian nutsiatsak lo ding hi. Pasian minthang hen. Amen. No ading a USA zuan na hi uh hiam? Ahih kei leh ka ta ka tute ni khat ni ciang mipil misiam, Pasian a zahtak, Pasian nasem milian le kumpi nasem milian hong suah theih nading cih lunggulhna nei na hi hiam? Tua na lunggulh le Topa na lunggulh bangin nang sem ding hi. Nang sem ding hi. Kha Siangtho hong leng hi tu-in ah, Kawlgam panin ah Kha Siangtho hong lengin USA ah hong van ta hi. Tua ahih man Kha Siangtho nasepna pen tuni-in ah nial lo ding hi. Halleluiah. Pasian minthang hen. Pasian liatna kilang semsem ta hen. Tua tawh kizui-in kong gen nop a thubulpi tu-in sangin ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Johan a lian 3 a neu 16. Ka thulu bulphuh dingin ah Johan a lian 3 a neu 16 hi lian ahi ve, tu-in sang a i kikup ding maw. Hong hih phatphat dingin ah i hunte i sawt luat loh nading vai dang zong nei hi ta teh. Hih teng ah bang kikup dingin ah thupi sa ka hi hiam cih leh, leitung buppi a bei zongin, Lai Siangtho a om kei phial zongin, Johan a lian 3 a neu 16 a om nak leh na khempeuh kicing hi. Topa minthang hen. Amen. Tua lai mun ah bang kimu thei hiam cih leh, tu laitakin a ken tena kong gen mah bangin USA na tun theihna uh pen no i khentatna kician lua, kician sitset, khentat sitset ngam na hih manun na khentatna, na khentat ngamna uh tawh kizui-in ah a phi a mu na hi ve maw, a gah a lo na hi ve maw. Tua tawh kizui-in Pasian thu a lo, tua lungsim tawh tu-in sangin ah hong sam nuam hi ing. Hih Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cih leh, Pasian, Johan a lian 3 a neu 16 ah, i zakzaksa hi, i theihtheihsa hi. Maw, a lamdang peuhmah hong hi tuan lo ding ahi zongin ah, hih laitak ah Pasian in leitung mite a it manin a tapa neihsun khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Amaute in tawntung nuntakna a ngah theih nadingin, tawntung nuntakna a ngah theih nadingin amaute tawntung nuntakna pia hi. Hih tengah tawmkhat kong bulh nopna in bang hiam cih leh, hih Johan a lian 3 a neu 16 ah, tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi, cih tu-in sang a i kikup ding hi. Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. I khensatna, i Zomite i lungsim khat pen a pahtak huai mahmah khat le bangci dia a deih huai mahmah thu khat. Na khat peuhpeuh i gel khit tak ciangin ah kinungkik kik nuam tuan lo hi. Sahang bang hi a, humpinelkai bang hi a. Humpinelkai in pen a paina sa khat nung kik het lo, nung et het lo, pai, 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 pu, pu in ah, a tawp dong, a tun dong, a tangtun dong. Tua dan in ah, humpi, king of the animal a kici. Ganhing khempeuh, ganhing khempeuh tungah kumpi ahi, kumpi ganhing pen humpinelkai hi a, tua tawh kizui in ei Zomite pen mi neu i sakin i khensatna khat a om nak leh a tangtun dong a nungkikte hi lo hi ve. Tua a pen thupi mahmah sa kai ve. Tua tawh kizui in hih zah ciang dong a tuahsia pua khat om mai ahi zongin ah, a tamzaw in kitangtun in ah Pasian muanna tawh kikalsuan hi. Hai le sanggamte, Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in a tapa khat a piak dongin leitung mite a it hi. Tua in ah gupkhiatna bulpi hi a, tu hing sanga i Malaysia pana USA pai ding i khentat sitset theih mah bangin hih khentat simsem thei a inn le lo suante i suah theih nading tua a masa in ah kikum nuam hi hang. Ahih leh gupkhiatna i cih pen hih Lai Siangtho ahi. Hih lai kong gen mah bangin leitung bup a bei phial zongin, Lai Siangtho bup i nei kei phial zongin, Johan a lian 3 a neu 16 i neih nak leh i kha nuntakna kinei thei hi. Tua ahih manin laitak munah gupkhiatna hong paikhiatna i et tak ciangin bang a kimu thei hiam cih leh, God so loved. Pasian itna hi. Ahih leh tua itna kikum nuam hi a, mi tampi takte in ah Pasian gam tung ning ci a khensatna a nei mi za lakah 95te in ah amau i sianthonate le amau i bangci dia thudiknate le ken mawhna bawl ngei kei ngei cih lam tawh vantung gam a tun sawm mi tampi tak om hi. Tua tawh kizui in khenciantatna nei nuam i hih manin tua hi i thubulphuh ah kei mi siangtho mahmah hi. Tua tawh kisai bang gen nuam ka hi hiam cih leh, ko Lai Siangtho sungah mi khat sangah ka ap ding uh ciangin ah interview ci-in ah kidotna kinei hi. Entrance test. Lutna dingin ah lai tawh phina kinei hi. Tua i phih tak ciangin bang kidong hiam cih leh, Lai Siangtho sang naupang khat na hih theih nadingin nang i bangci dia kisapna in bang hiam? Bang teng nei leng kei Lai Siangtho sang naupang khat suak thei ding cih. Amau ahih leh kei pen tui kiphum khin khatna ah, tuate ka siapa un ah tua danin ah Lai Siangtho sim ding hong sawl. Ka neu lai-in ka cina a, ka cinat ciangin ah ka nu ka pate in ah pawlpi siapa samin takin thu ngenin ka dam a, Lai Siangtho sang kah ding hong pai hi. Ahih leh pawlpi mi khat i suah nading le Lai Siangtho sang naupang khat i hih nading a deihna kibang ahi. Hih Sawltak sung i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, sawltakte in ah mi Khristian a na cih pen Jesu Khrist Honpa le Topa a na sangte bek pen Khristian kici-in, tua dan a a na sang lote pen Khristian kici lo ahi. Tua man pawlpi mi hihna bek tawh Khristian kici loin, pawlpi mi hihna bek tawh vantung gam a kitung ding hi loin ah, hih laitak munah Pasian in, aw, leitung a it, Pasian a it manin ci. Tua tawh kizui in ah mi tampite, tuni in dong leng na nu na pa, na pi na pu dong o, vantung gam na tung diam? Tung mah ning. Bangci, ka neu a kipan ken thusia bawl ngei lo, mi tawh kitawng ngei lo, mi heh nading a ta lo, zuau gen lo, tu ciangciang cih mah bangin ah ei pen mi tuam khat hi ding hiam thei khang in ah, minam dangte pen mawhna a pumpi a khe en in ah, a khe hi en ah khut men leng ling i kuih tawmcik kuih ding nangawn liamma nei lo inn sungah a neu a kipan thusia nasia nu le pa heh nading mah ta ngei lo mi hon khat om takpi ahi. Thuman thutak ka neu a kipan zuau thu gen ngei lo hi ing. Tua ahih manin bangci bangin vantung gam tung lo hi. Ka neu a kipanin na thu hoih lo siatna khat beek bawl ngei lo hi ing. Koici bangin vantung gam tung ngei lo hi. Ci-in ah Pasian mai-ah vantung gam tung ding kisa hi. Bangalore sang ka kah lai-in ah Falam lam panin ah papi khat kum 27 ka phak, ka pastor sep zawh pha hi ci-in ah sang panin hong piangthak in ah, tua hi leh mi 150 tuiphumna nei khin vengin, tuate pen koici bangin Pasian in a sang tam cih teci panna nei. Sanggamte, tuni in ah gupkhiatna i cih pen i kitel theih, tel hak mahmah a, i kitel sitset a kul hi mawk ahi. Kum 27 pastor a sep khit tak ciangin ah hong piangthak in teci pangin ka tuiphumsate pen bang a ci tam ci-in Pasian mai-ah hong kisuang mahmah mawk ahi. Hong kisuan bawl mahmah hi. Ahi zong a pa, ka sang siapipa in bang ci hiam cih leh, tuate pen na theih loh a na hih, na theih loh a na hih hi lo a, tuate pen nang i Biakinn ah tavuan nei khat na hihna tawh na hih ahih manin nang tungah mawhna om kei ci-in ah dawnna nei hi. Hai le, sianthona tawh mi piangthak khat i kisak khak ding. Le kei mawhna peuhmah bawl ngei keng. Tu dong ciang thuman in zuau thu gen ngei keng, mite heh nadingin ta ngei keng, cih peuh tawh i kingak khak ding, tua hong lauhuai mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in na hoih zongin, na hoih kei zongin, zuau na gen zongin, na gen kei zongin, itna, keimah i kong itna bek hi. Vantung gamte tun theih nading ci. Nico Cruz thei ding hi vel cin, San Francisco, California a tuma kum bangzah hiam lai khat a mi that that gang leader kici, mak a bang cian mi gilote i makaipipa. Pasian amah in ah evangelist te a va pau i ciang bang ci, kei pen ka thah tam lua, gina lo lua hi in, hoih kei lua in, kei nang cih thadah, an Pasian cih thadah nang mahmah in zong hong mu nuam kei ni teng, deih kei ni teng, ka gei ang pai vet kei in, ka mawhna lian lua hi ci. Mawhna lian ka se leh siangtho mahmah, thuman mahmah ta se mah lecin Pasian itna na san kei leh na tawntung lampi ding om lo hi. Pasian minthang hen. Amen. Tua hi gupkhiatna i a bulpi in bang Pasian itna bek. Hai, Pasian itna a la siam ding mi bangzah ki-om. USA te in ah ei mi hizah zangsapna pen bang hang itna, USA kumpi in ah aw hi Dokhadete itna lungsim a neih man a hong sam hi dih zen ai. I hoihna hi peuhmah lo, i phatna hi peuhmah lo. Itna na neih man uh a tua pen Pasian kiang pan a hong pai. Itna na neih man uh a tua itna bekin eite hi laitak mun tungsak ci ve. Tua banga itna nei Pasian in tuni in ah nang le kei hi laitak mun pan vantung gam tun theih nading itna bek i sanggamte tuni in ah Pasian itna a tel siamte hi hiam cih tua thukhatna kikum nuam hi hang. Hai le tuni in ah bang kimu hiam cih leh gupkhiatna i tupnapi pen in bang hiam cih leh a sawmpi pen in ah hi lai sung God so loved the world, leitung mite hi ai. Hai le kei bek mawi tuan lo, ei Zomite bek mawi tuan lo, a Mangkangte bek mawi tuan lo. Tu in ah India lam bang pai leng no Christian te i gam pen Western country hi, tua ahih man USA ciah un ci ai ve. India kumpi in tu tua Hindu te i kumpi bang nu hat mahmah siang in ah Lai Siangtho in tua na ci zenzen lo hi. World, leitung ci tua pen Greek in ah cosmos ci in ah thu nih, meaning nih, deihna nih nei hi. Cosmo i cih tak ciangin ah cosmos, leitung a deihna khatna in bang hiam cih leh hih lei a hoihna, hih guam, lui, mual, zangte zong leitung khat man na gen in, tuate leitungah a om mite zong leitung khat man na gen hi. Tua in Pasian i gen nopna in bang hiam cih leh hih ama i deihna in a it in kua leitung na gen. Sanggamte tuni in leitung pan kitai thei lo hi. Zanin gen hi. Ciamnuih le cihtakin hih lai takah leilum lam sanggamte in ah Tedim gam sung in ah Pidawta, leitung cimtak mahmah ka hih manin Pidawta tai nuam ing ci se hi. Ciamnuih le cihtak zong hi in cin mu. A cihnopna in bang hiam cih leh nek le dawn hong haksat tak ciangin leitung haksa kici e. Nek le dawn hong ol tak ciangin leitung nuam kici e. Hai le USA nuam na cihna bang tuaksuk, motor start utna teng a pai le. Tua khit takte bang, sumbukpi sungah lut, deih teng kaikhawm mengmeng, a sum zong mu khol lo, gitsuk ziauziau. I se ve style mahmah. Inn tun tak ciangah duh teng huan lel, nek, gilbah i ek. Ei, kilawm kei dih e lo. Kipian, lum, kikhul, kikhuk el sim zian. Kilawm lo ding hei. Gilbah lo zian. Tua hi mana leitung nuamsa hi ve. Nek le dawn hong kisin tak ciang le, nek le dawn hong senpi limlim nak le leitung nuam kici. Tua hi manin ah leitung hong, nek le dawn hong nop loh tak ciangin ah leitung senpi lo kici, ama deihna in zong bang ding hiam ka thei hi a. Pidawta a muhna zang sung a ci nuam hi zaw in ka mu hi. Zang sunga tengte pen an kham hi a ci nuam ahi. Leitung. Pasian hong it eite, leitung ka it hi ci ngiat hi. God so loved the world. Pasian in leitung a it manin a tapa khat bek a neih a piak dongin leitung mite, sanggamte, tuni-in ah tua leitung mite sungah nang kituam om zenzen lo hi. Tu zingsangin ah Topa Kha Siangtho in ama itna tawh, aw ka ta, kei i kammal tungtawnin na thukhen ciatnate le na khensatnate telsiam nai kei sing e. Leitung thu tawh kisai ahih leh khenciatna kician na nei thei a, Pasian thu tawh kisai ahih leh tu ciangciangin na thukhensatnate kician kei ci-in ah Topa in ah nang hong hopih nuam ahi ve tu zingsangin ah sanggamte. Tu sun hun in ci ni. Hei na khentat thei hiam? Leitung Pasian it a, ama itna bek kei, hoihna i bek mah lo kei, phatna i bek mah lo. Tuni USA ka tun ma zong Pasian itna bek mah. Pasian in leitung mite it, kei hong it hi. Tua banah bang kimu hiam cih leh, gupkhiatna i geelkhiatna in bang hiam cih leh, ka tapa ka pia ding hi ci. Sanggamte, i sung pana piang tate pen ki-it mahmah, kingai mahmah hi ve. Hong gen bang le kingai semsem, ki-it semsem hi. Hong paulap le ki-it semsem, kingai semsem hi. Bangmah tawh kitehtak thei lo. Tua ahih mah bangin ah Pasian in ah, a masa in ah, aw, gupkhiatna i a thugui pen le a bulpi pen in ahih leh Pasian hong itna ahi hi. Tuni-in ah bangci bangin ah Pasian itna sang ka hia leh, ka nuntakna Pasian itna thudon ka hia, thudon lo ka hia? Kei thu bek tawh a tangtang lel ka hi hiam? Ahih kei leh Pasian hong itna pen thupi a sa ka hi hiam cih i kiattel ding. A nihna ah Pasian in ah leitung a it manin ci, leitung mite khat a kei, leitung mite sunga om mite lakah khat. Tua ahih manin kei Pasian hong it mawk va leh tuni Pasian hong itna lamdang sem maw ci-a a thakai phawk thak nading tua zong kisam hi. Tua khit tak ciangin bang kimu hiam cih leh, ama i hong gupkhiatna le a geelkhiatna, ka tapa neih sunsun ka pia ding hi ci. I sung pana piang tate bangmah tawh kitehkak thei peuhmah lo ding a kong cih mah bangin, i deih a i deih kei zongin hong gen bang ta mah ta se leh a dangte sang ki-it zaw semsem, kingai zaw semsem in ki-om a, i ta sung pana piang tate pen kigelkak thei hi. Tua in Pasian in ah hih leitung mite ka it manin ka tapa neih sun ka pia ding hi ci. Pasian hong itna pen lamdang mahmah, lamdang mahmah. A siangtho nasepna tuni-in ah sanggamte, Kawlgam panin ah, Zanggam panin, Khamgam panin ah a tuamtuamin kikaikhawm hi hang a, Pasian lamah zong thahat het lo a, hih lai tung zong om mai thei. Hih laitak mun na tun tak ciangin ah, aw, biakinn zong na khat vei kahna zong hi mai thei. Ahi a, Pasian a um khempeuh USA Pasian nong den nai zenzen lo hi. Tu ciangciang pen nang i khensatna khauh lua mahmah ahih mana Pasian in ah hong lungkimpih in tua tawh kizui in USA tung nai ve. Ahi a, Pasian deihna, Pasian deih lohna nawl khin phot dih nei sanggamte. Nang i khensatna, nang i decision ci ni. Tua decision pen khauh lua mahmah ahih manin ah, tua tawh kizui in bangbang ahi zongin ah hong kidawng khempeuh gen ding, amau lungkimsak theih nadingin zuau phuah le phuak ding, khem a kul le zong khem ding, tuate hun a lak kul le zong lak kul ding ci-a khensatna tua lungsim decision, determination i cih khensatna khauh taktak neih tak ciangin ah vai khat peuhpeuh hong senpi in ah hong lemtang thei pan. Sanggamte, tua khensatna Pasian lungtang ahi ve tua. Tua khensatna kisam hi hang. Tuni-in ah tua khensatna mah tawh USA tungin tua panin ah, aw Topa, nangma thu sungah hong bul in, hong buang in. Na tapa nong piak manin nakpi takin lungdam ing. Gupkhiatna i tupna in ahih leh sia ngei nawn lo ding cih thu hi ta hi. A kiliam lo ding kuamah kiom zenzen lo hi. Lungkhamna nei thei lo ding cihna om zenzen lo hi. Pasian kammal takin nang na sia ngei kei ding hi cih tuni in ah kei bangbang ahi zongin ah sia nuam kei ngei, kisia lo ding uh hi cihna lungsim tua ahih leh kha thu a gen ahi. Ka pumpi ahih leh tuni panin paikhia in ah deih loh pen in ah mawtaw hat khat in ah pumphuk a leh accident kisi ziau ding ahi leh, ahi zongin ka sunga om kha pen kisia lo ding cih Pasian hong deihsak hi. Tua ahih manin i lunggulh in ah leitung thu bek hi loin Pasian thu ah i sunga om kha si nawn lo ding, not perish, a cih tua kisam hi. Ahih leh mi tampi takte kilawh tak ciangin sanggam nu sanggampa, tunin si lecin vantung, a vantung gam na tung dia, khamuanna na nei na. Aw tuni in ah si leng hell sung ka tung tam, vantung gam ka tung tam, cih bangmah khensatna nei keng na cih leh bangci? I lungsim a kician lo pah hi. Mangte in ah thulang man i cih pen thuman lo hi veve hi ci. Ahi a, thulang man i cih pen thuman kici thei lo hi. A lang man napi in ah tehkak leng kg 1, bangci dia, tawi lang tuaktuak, thuman, thuman lo. Bang i gen ding tak ciangin ah thulang man kici tuan lo in ah thuman lo mah kici veve. Tua tawh kizui in tuni in ah, aw, ka nuntakna sia diam tuni in ah, hih laitak mun USA Topa nong tun, hih laitak mun panin ah ka nuntakna sia loin vantungah ka upna tawh kei le ka innkuanpihte pai ning ci-a khamuanna na neih leh USA na om sungin nuamsa mahmah ding ci-in ah, ahi zongin USA tung in ah khamuanna na neih kei leh sanggamte, mi tampi takte in mental bangci a i lungsim zong kibuai in, Pasian lamah kithat loin, kithanem in natna zong kinei thei hi. Kei kong deihsakna in bang hiam cih leh not perish, sia nawn lo ding hi. Pasian in leitung mite a it manin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Amaute tawntung sihna pan si nawn loin tawntung nuntakna ngah ding hi. Ka le Pasian i tupna in ah tuni in ah sanggamte, nang pen a sia dingin Pasian lungdeih lo hi. Pasian in nang pen hell khuk a sungah tung dingin hong deih lo hi. Kawlgam ah mun tuamtuam ah teng hi hang. Kawlgam ah i omna mun panin ah Topa Jesu Khrist Honpa le Topa sang thei lo phial mi khat na hih leh, tuni in ah Topa in nang a dingin hun a thak khat hong pia hi. Pasian minthang hen. Na lakkhial ding hiam? Na lakkhial ding hiam? Na sangkhial ding hiam? Hih laitak mun pan na sankhial leh nang a dingin tawntung siatna hi ding hi sanggamte. USA na tun hangin ah lungnuam den khol lo ding hi ci. USA na om hangin inn na lak le zong bil tam semsem, lunggim kipan semsem. Ahi a, ta nei leng lungkham kipan semsem. Tu laitak a nop laitak bang hang i kisatsuah laitak. Ahi a, i kisatsuah laitak hi ve, ta khat peuhpeuh pen i kisatsuah laitak pen nuam lo zen ahi ve. Tua kisatsuahna pen hong khingkhing, hong khingkhing, hong khingkhing ding in ah, tua khit takteh, aw, kei hih lai bang ciah tung, nang le nang kisitsi ding. Kha Siangtho khamuanna, tua upna taktak hih lai mun pan bang ka piang zongin, hih lai mun pan ka pai nadingin vantung gam hi ci-a na upna a thahat nak leh koikoi a nam zongin na lungnuam ding hi. Na zi hanthawn thei ding hi teh. Na pasal hanthawn thei ding hi teh. Na nih un thu ngen in a khuk ding thu ngen thei ding uh teh. Na tate pantah thei ding uh teh. Tua bang khensatna om kei leh, zi in gen ding, pasal in huh ding, i nupa kikum ding, lungkiatna kikum ding, niam tektek, niam tektek, niam tektek in khat veivei kithanem mahmah thei. Hai le, a tupna in bang hiam cih leh, aw, ka siat loh nading ahi ve maw. Leitung nopsakna te pan hi loin, leitung ci le sa Topa hong pia, na dam bua le USA te i liangko kikim a nungta ding, kalsuan ding, hau lo lo ding, la khutdawh ngen lo ding. Mi om banga om thei ding, tua dinmun, tua banah Pasian mai-ah, Pasian mai le Kha Siangtho mai-ah kei khamuanna nei ing, tu-in kei le ka innkuanpihte in hih laitak mun panin bang thu bang la piang zongin ko khamuanna nei, upna nei ung. Tua upna i neih kei le sanggamte tuni-in ah thazaw mahmah ding hi hang. Tua ahih manin tua upna neih theih nading pen i siat nawn loh nading Pasian deihna ahi hi. Hih gupkhiatna i huam sung i et tak ciangin ah Lai Siangtho in lei a ut khempeuh ci-in, whosoever, kuamah peuhmah deidanna nei lo. Pasian itna in tuni-in ah deidanna nei lo. Tuni-in ah ama itna sung hong pai nuam hiam sanggamte? Kawlgamah leitung ci le sa vai ahi zongin, thu tuamtuam la tuamtuam vai ahi zongin, Pasian thungaihna zong deihtakin nei cian thei lo, pianthakna cih zong thei lo, biakinn zong kikhop ding thalawp khol lo. Himah ta se lecin tuni-in ah Topa na thakin ah nang a dinga USA tunna pen na kha kilaih nading maw, na pianthak nading maw, na innkuan uh a Topa lamah na thahat nading maw, deihna khat teitei om ahih manin ah Topa hih lai hong kha in. Tua Pasian deihna pen i laksiam ding hong kisam mahmah ding hi sanggamte. Tua ahih mah bangin ah hih a deihna in bang hiam cih leh lungdamna ahi gupkhiatna in ah a huam teng ci leh a ut khempeuh hong huam mawk ahi ve. Tuni-in ah na ut leh sanggampa, Pasian itna sungah nang kihel thei ci ei, Pasian ama itna tawh sam ahi ve tu zingsang in ah. Na sianthonate Topa in ah thudon kei. Na mawhna na khelhnate Topa in thudon kei. Na cih, na bangci, na kisuan giugiaunate Topa in thudon kei. Ama itna in tua teng khempeuh tuam ci ding. Ka tapa, ka tanu, ka itna sung hong pai ding hiam? Ka itna in bang, khatna ah, gupkhiatna, tua gupkhiatna in bang, leitung mi khempeuh sam. Tua khit tak ciangin ka tapa tawh sam ing. Kong sapna in bang, mote tawntung a kisia ngei nawn lo ding kong deihsak man uh a hong sam hi ing. Tua khit takteh a ut khempeuh hong pai un. A ut khempeuh hong pai un. Naupang pan ulian, pau thei pau thei lo kisam lo, utna in ah, tua khensatna in ah na hong sem ding hi a. Tua banah bang i mu thei hiam cih leh, ama i sungah upna tawh i kipiak leh tuni-in Topa in ka ci ka sa nuntakna lamto ta hi, leitung nun sang pen a tua hi. Ka kha nuntakna zong tu-in ah Pasian khut sungah om ing ei. Leitung thu ah USA tung, kha thu ah Pasian khut sungah om lecin, leitungah nang sang mi hampha zaw khat zong om lo hi, Pasian minthang hen. Amen. Praise the Lord. A sang penpen lungdamna le a sang penpen Topa thupha hi. Tua na lak khak kei leh deihsakna tawh tu zingsang Pasian kammal in nang kiangah hong hopih ahi hi. Tua Pasian kammal pen na nial kha ken. Tangval i ding hi teh i thudon loin om kei in. Sum thalawh thei na hih nungsangin ah naupang hi nawn lo na hi. Sum deihna nei khin na hih manin ah naupang hi nawn lo na hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah, tu laitak mi piangthak pen a tuamtuam om in ah, nipi mi piangthak zong pawlkhat om in ah, Sani ni bangci dia, ciang a kilamdang, nipi khuak ni ciang kilamdang, nipi ni a tun ciang a mi piangthak cih pian pawlkhat om ahi ve. Lawmte pau le kham lo lo ding, nam in gen ding cih dan hi lo. Om thei ahi ve. Ahi zongin ah, dena i cih dan in ah, ken 76 kum in ah, Topa Jesu Khrist Honpa le Topa na sa in, tua kipan na hoi peuhmah lo hi. Tua tawh kizui in Honpa le Topa a na san leh nang zong tua Pasian mah in hong hoisak lo ding hi. Na hoihoi lai pian le sanggamte, tu zingsang a i kikup kammalte Pasian in nang a ding hong deihsak hi ding hi. Nang a dingin deihsak hi ding hi. Mi i theih loh a nek simsim zong maw, buaina pi khat hi dih zet hi. En, min muh ding lau cihcih pen ei le a na kikhemkhem hi dih zet hi. Ahi a, Ei le ei khem nop i sak lai teng bel a lauhuai mahmah ta hi ve. Tua ahih mah bangin kei kong deihsakna in bang hiam cih leh hih Lai Siangtho sungah nang tuni in ah na USA tun pen Pasian deihna om hi. Pasian in na leitung ci le sa bek hi lo in na kha thu nangawn hong gumkhia nuam hi cih kimu ahih manin ah Topa itna a thakin sang lo ding na hiam, sanggamnu sanggampa, tu-in sa hi. Pasian in hong sam hi. Kha Siangtho hong leng hi. Kha Siangtho hong hawh hi. Note tungah a sang dingin ah gomgawh tangin kilehkiksak ding hi hiam? Nidangin ka pa nuntak lai-in ah Sawhawi Sena ka pa thau mahmah khanglui mi khat va samin Ailawng la sa dingin ah la tuan dingin hong kithawi uh hi. Khanglui mite pen ahih leh nek uh dawn zong thupi a sa khol lo. Hi in ah tui, a tui vot, tui vot hi lo ai, a tui vot hi se in. Na theisiam uh hia? Tui ci in ah i fridge a te pia leng bel amau, tuate pawl hi lo ai, amau i tui vot. A tui vot te a mi a ci se in. La sa sa, la sa, la khum khum, la khum khum in ah a nunung lam a aw thel kei zen. A zing ciang a tua ka pa cin in ka pa kiang a bang na ci. Ka pa man pen Zangmang pa na ci. Zangmang pa in hong sam ta zen. La hong sakpih gomgawh tang a la hong sakpih ta zen ci. Khangluite pen amau nam khilkhel dingin ah ka la bang sa le pen a aw luang diakdiak nuamsa le Ailawng la sak khawng. Tua dan a man na thei nawn lo, na tapidaw lot zen ahih ciang a gomgawh tang a na tusak maw? Bangmah na pia kelkel lo, tua pen a man na na sa lua. A muh peuh ui a muh le ui kiang a na na gen nuam dan, bawng a muh le bawng kiang a na na gen nuam dan na sa lua. Phat veve sanggamte tua kitua ci thei. Tuni in ah Kha Siangtho hong leng in, hong leng Kha Siangtho pen nang a dingin ah tuni in ah gomgawh tangin na ciahsak kik kha ding hiam? Pasian in lungsimte hong hen la, i ngaihsutnate hong hen la, tuni in ah kha thu ah, leitung thu ah, leitung ah mi hampha pen hi na cih theih nading Jesu Khrist Honpa le Topa in sang in. Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Sanggamte, tua ahih mah bangin ah hih laitak ah gupkhiatna i a phi in ahih leh bang hiam cih leh tawntung nuntakna ngah ding hi ci. Amen. Tuni a tawntung nuntakna deih lo i om hiam? USA mah tawh gen tak zel leng leitungah mi nuam, a gam nuam pen le gam hau pen ahih manin a ki-ut hi takpi mah hi ve. Thei sitset le la kipai hi ve hi ve. Hi hia? Thei lo a kuamah kipai lo, USA na om ding hi. Ci ahi zongin ah i tun taktak te bel tawmkhat na kilamdang veve le kilawm sa hi. Ahi a, ahi zong i lametna in sia lo hi. I lametna in, i khensatna in hong tun in, ahi zong tua panin ah i maban i sep ding kisam. Tua mah bangin ah Topa deihna in leitung mite ka it hi. A phi in bang tawntung nuntakna ngah theih nading. USA na tun uh ciang a si lo ding i om hia? I om tuan peuhmah lo hi sanggamte. I nek i dawn bang lim le i khan tomna mel zong kithei lo lailai hi. Thau tektek, lian tektek, exercise bang nei kei leng bangci i upmawh sang, i upmawh sang kikhan tom zaw thei hi. Si lo ding kuaman kici ngam lo hi. Ahi zong kei kong deihsakna, tawntung nuntakna ka nei hiam? Tunin kei le kei kisik ni. Kawlgam lem zong a si ding, USA lo si ding, ahi zongin ah ka nuntakna ka nei hiam cih ei le ei kisik ding hiam sanggamte, tuni kong deihsak hi. Ahi le gen sam mah bangin ah Topa na thakin thupha pia hen la. Pasian in ama itna tawh tuni in ah note samin, hih laitak mun ah a tamzaw in Topa Honpa le Topa in sang ding. Ahi zongin ah mi bangzah hiam khat in Topa Jesu Khrist Honpa le Topa sang thei nai lo zong om kha mai ding ahih manin Kha Siangtho nasepna kisam hi a, i lukun dih ni, i mitsi ni, i lukun ni, i mitsi in ah i lukun ni, Topa kiangah thungetna nei nuam hi hang. Khai le sanggamte, aw siapa, a thugenpa, tuni in ah Pasian kammal tungtawnin ah ka theih loh thu honkhat thei ing a, Topa Jesu Khrist Honpa a thak a ka san theih nadingin Pasian hong itna thakin mu thak ka hih manin ah nakpi takin lungdam ing. Tuni a kipanin ah ka nuntakna in Topa ahi, ka si zongin Topa ahi, tuni a kipanin ka upna upna tawh kalsuan ning, ka upna tawh kei innkuanpih mimal khat ciat Pasian lamah paipih ning ci-a a khensat mi i om hiam? Tua khit tak ciangin ah, aw, tuni in ah Kha Siangtho nasepna hangin ka nuntakna kitel sitset ing. Ka si zongin vantung gam tung ning, bang hang Pasian in ah hong itna a phit in bang ka vantung gam tun nading hi. Ka tun theih nadingin ama Tapa Topa Jesu singlamteh tungah hong piakhia hi. Tua upna ka neih manin tuni in ah vantung gam tung ding hi ing. Siapa na thugenna tungtawnin Pasian mai-ah kei tuni in ah gupkhiatna a ngah hi ing a ci sanggamte i om kha hiam? I om khak leh i khut lam dih ni. I khut lam dih ni. Hi, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen. Hi, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen. Tuni nang le Pasian kikal ah khensatna nei in. Na kim na pamte en kei in. Na kim na pamte in hong lunghimawhsak ding hi. Tua ahih mah bangin na khensatna tawh kizui in a thakin ah Topa in tuni a panin ama i angsuang koih in nang le na innkuante upna tawh kalsuan in bangbang ka tuak zongin ka lau kei hi. Lasia a Late sungah 23 ah gen mah bangin sihna guam thuk sung na dong ka nawk zongin ka lau kei ding hi. Topa nang na hih leh ka Pasian na hi hi ci. Tua khamuanna nei ding na ding Topa na sannate Topa na thakin thupha pia. Pa Pasian, a sang siam na ta mi bangzah hiam khat in tuni in kha thu a kitelna neihnate ah nangma Kha Siangtho in a thakin thupha na na piaksak inla, tuni amaute a dingin nangmah tawh kalsuan kipatcilna hi ding a, nangma sungah thathak lakna hi ding a, nuntak thak lakna hi ding a, tuni in ah ka nuntakna kei a hi kei, Pasian a hi ei, bangbang ahi zongin leitungah bang thu bang thu ka tuak zongin bangmah ka kihta kei ding hi. Bang hang ka sih tak ciangin ka nuntakna in ka Pasian khut sungah om hi ci khentatna a nei thei sanggam mimal khat ciat Topa na thakin thupha pia henla, tua panin ka hun neih lai khempeuh teng Topa nangma deihna gualzawhna nong piak dingin lungdam thu ko in Jesu min suang upna ngen thupha pia in Topa biak Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha pia ta hen.